ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kita mulai sedikit barang kita mulai. Jadi sebelum kita membaca kitab Sifat 20 karangannya Habib Utsman Batawi, kita sebelumnya membaca Astaghfirullahaladzim 3 kali dengan niat. Mudahan kita seberataan diampuni segala dosa kita, dosa orang tua, dosa keluarga, dosa jiran tetangga, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dengan niat kita mudah-mudahan selamat seberataan dunia wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal-azim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi ma'na wa syekhana wa fi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi wa masyikhana wa ustadzina wa walidina wa ajdadina wa lijaddadina wa lijami'al muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين وظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنهم عن المسلمين وقال رضي الله عنه. Adapun dalil wajibnya segala ilmu yang memberi manfaat di dalam agama, yang itu disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atau dikenal Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waqal talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Artinya bermula menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap orang yang muslim. Nah itulah ya. Nah jadi ini malam sedikit dibahas di dalam kitab Sifat 20, membahas tentang masalah wajibnya dalilnya orang yang menuntut ilmu agama. Ujar Nabi kita bahwa ujar sidin wajib atas tiap-tiap orang yang muslim, laki-laki kah, perempuan kah, semua wajib menuntut ilmu agama. Hukumnya wajib ya Allah. Jadi bukan harus dan juga bukan mubah, hukumnya wajib. Namun seandainya kita sudah tahu hukumnya wajib, berarti amun dikerjakan mendapatkan pahala.
pahala. Adapun kita kadang mengerjakannya berarti mendapatkan dosa. Nah itu panglawian, itulah pengertian wajib di dalam hukum Islam. Sampai-sampai jadi di dalam kitab yang lain itu dikatakan al ilmu dillatul mu'minin. Ilmu itu pembendaharaan nang bagus, pembendaharaan pusakanya orang nang beriman. Jadi kita itu dasar-dasar disuruh menuntut ilmu. Latihannya ilmu itu memang barang nang berharga luar biasa bagi kita orang nang beriman nang Islam. Nah adapun nang kada beriman kada nang Islamnya kada berharga. Nah itu Bang, makanya dikalimatkan di situ menuntut. Nang ngaran jari guru menuntut ini itu Pang uyuh. Ada dapang nang menuntut tuh kada uyuh. Pasti uyuh ya kalau ngaran menuntut. Tulak menuntut tuh kayak itu ya kalau lah ya berjalan menuntut tuh. Mbah itu pulang kalau kesah di dalam menuntut ya itu Pang. Itulah ngarannya menuntut. Nang ngarannya jadi dituntut leh. Dituntut berarti kita tak ampun kita tuh di situ ya kalau lah. Nah itu jadi ilmu ini bahasanya kita wadah pembendaharaan keperluan gasan kita. Bukan nang dari guru Pang, bukan nang dari guru, ilmunya tuh ada. Guru hanya sekadar menyampaikannya aja. Nah cuman dari kitanya nang butuh, kita nang perlu ilmu itu. Kita perlu benar lawan ilmu yang kita tuntut, khususnya ilmu agama. Nah mudah-mudahan kita perasaan kita, kehendak kita, kenyamanan kita ketuju di dalam menuntut ilmu lah. Mudah-mudahan seakan-akannya kita tuh perlu benar dalam ilmu tak, mudah-mudahan. Itu nang ujar Nabi kita dah. Sampai-sampai Nabi kita mengisahkan fadilatnya orang yang menuntut ilmu itu apa jasidin. Idza mata hadhil halah fahuwa syahidun. Ya Nabi kita kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi kita apabila mati ya di dalam keadaan yang seperti ini ya Nabi kita. Jadi Nabi kita di keadaan itu, di waktu itu di dalam mengajar ilmu agama lawan para sahabat Nabi. Dikiasidin, dicontohsidin seandainya kita nih mati dalam keadaan menuntut ilmu fahuwa syahid ya Nabi kita, maka kita mati dalam keadaan syahid. Ya syukurnya nih. Ya orang nang syahid ini pulangnya lepas daripada siksa kubur, lepas daripada hisab kena, lepas daripada panasnya di padang mahsyar kena. Nah untungnya ya Allah, alhamdulillah. Nah mudah-mudahan kita berataan, kita niatakan kita niatakan mudah-mudahan kita seumur hidup kita menuntut ilmu aja ya Allah. Kita niatakan. Jadi kada kawa ditinggal-tinggal lah. Istilah menuntut ilmu nikah ada boleh dan kada kawa ditinggal-tinggal. Amun hendak nyaman kenanya, amun hendak bagus kenanya. Nah itu sampai-sampai ujar guru di dalam hadis pulang mengisahkan tentang masalah Israel ya kalau ulun kadingat pang bahasa Arabnya, bahasa kitanya abajar bahwasanya setiap makhluk, setiap manusia itu 70 kali malaikat Israel itu melihat akan muhanya atunya beelang lawan inya itu 70 kali itu kita saban kalian dilihati oleh Israel seandainya dalam waktu sejam itu kurang lebih 2 atau 3 kali dah sejam. Nah adapun kita di sini berapa adalah sejam leh, kurang lebih sejam lah. Nah itu 2 kali menjenguk muhanya si anata, muhanya Israel lawan kita atau lihatinya. Sampai-sampai ujar guru seandainya kita di waktu dilihatinya itu menggawi kebaikan yang baik-baik yang disuruh lawan Rasulullah kuma senang inya dipinanduinya tuh otomatis karena ini orang kadang mungkin ku sakiti karena aku cabut kadang mungkin. Nah tetapi jar guru seandainya kita di keadaan kita dielangi lawan Israel, dielangi Israel kita begawi kelakuan yang kadang-kadang diciriinya juga kena diciriinya. Sampai-sampai ya guru banyak mana tuh kena nang saban hari kita dielangi Israel tuh seandainya banyak melakukan nang kada-kada nah dihanggusnya presiden. Nah kadang-kalanya kita kada ingat pang di situ ya kalau kita nih kadang-kalanya kada ingat selalu dielangi lawan Israel. Kadang ingat itulah kita nih kadang. Jakanya kita ingat, jaka kita pahami insyaallah. Kelakuan yang baik-baik aja insyaallah. Kadang mungkin pang ada. InsyaAllah ini
Illa be elang terus sekalinya pun. 70 kali lah kalau salah hilap kita kalau hadisnya lah 70 kali. Jadi jaka di rumah biar umpamanya kita guring ya kalau dia orang gile hatinya oh si guring ya orang 70 kali itu. Oh jaka bahasa orang nih bermamai lawan bini nih lihat hatinya juga bermamai sekalinya orang. Untung ada langsung dihanggusnya tuh lah. Ya itu Israel itu kelakuan dah nang ketujuh itu hubungan kita nih lah itu pang. Tapi mudah-mudahan lah banyaknya kita mudah-mudahan hati kita di wadah nang penuntut ilmu di wadah majelis ilmu mudah-mudahan juga anu apa marah lawan kita hendak menjemput kita tuh ya kalau lah biar mudah-mudahan tapi tinggal kita pang insyaallah tapi hubungan kali baik-baik beratan insyaallah minan duwi sekiranya tuh jangan kasar lawan kita tapi kita juga pang kelakuan baik pulanglah lawan bosnya tuh Allah Ta'ala. Aman kita menggawi apa nang disuruh Allah Ta'ala insyaallah aman-aman aja kita insyaallah ada apa-apa insyaallah baik-baik aja insyaallah. Dan lagi dalil bahwa ma'rifatullah jalla wa azza, dalil bahwa kita untuk mengenal Allah terdahulu wajibnya daripada ilmu-ilmu yang lain yang memberi manfaat. Jadi jaka bahasa ilmu fikih, jaka bahasanya ilmu tasawuf. Jadi ilmu tauhid ini terdahulu wajibnya daripada dua puting ilmu tadi. Jaka bahasa kita ilmu belajar sembahyang dengan syariat, nah itu tuh nomor 2 dahulu. Nah adapun nomor 1-nya ilmu ma'rifatullah, ilmu kita kenal lawan Allah, tahu barang dulu lawan Allah. Nah itu nomor 1, itu yang lebih diutamakan kalau pertama-tama nang kita kaji. Jangan yang lain ya kalau lain. Nah itu jangan yang lain. Yaitu diambil daripada kitab Zubat, awwal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahi bistiqan. Artinya permulaannya wajib atas segala manusia, yaitu bahwa ia wajib makrifat dengan yakin, wajib mengenal Allah dengan yakin. Jelas ya dengan yakin. Ada dengan sangka-sangkaan tuh, ada dengan keraguan, ada dengan mensyirikatkan Allah lawan yang lain-lain. Nah itu pangpamulaan kita tak. Ya jadi guru juajar bahari di kisah orang Yasidin kenapa gerang. Jadi kawa tegawi nang kada disuruh tegawi dikarenakan imannya benar aja belum sempurna atau dahulu mengaji nang lain daripada mengaji ilmu iman. Itulah salahnya Yasidin kita. Jaka Yasidin kita mengaji ilmu iman lebih dahulu kita latih iman. Nah setelah kita latih hanya kita berlatihan pulang beribadat. Nah insyaallah iman itu akan kuat karena. Nah tapi itu panglah kita lah. Tapi kata papa, tapi kada jadi masalah. Nang contohnya tadi dalam Quran ta fajar wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Ya kalau lah bujur-bujur menyembah Allah Ta'ala wala tusyriku bihi syai'a, dan janganlah kita samakan dengan segala sesuatunya. Itu kalau tadi Qurannya lah jangan kita samakan. Jika bahasa kita contohnya tak kitanya hidup pakai duit ya kalau. Jadi seandainya duit kada ada biasa-biasa pang kita kada boleh. Kita modalnya tuh berharap luar biasa lawan duit itu kada boleh. Kada dibolehkan dikarenakan berharap itu hanya untuk lawan Allah, bukan lawan duit ya Allah, bukan lawan yang macam-macam. Nah adapun lawan Allah kita disuruh bertawakal lawan sidin. Nah adapun duit kada disuruh bertawakal, kada disuruh bertawakal lawan duit, lawan Allah. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Gitulah. Kita bertawakal lawan orang yang kada bisa mati. Nah adapun duit pang bisa hilang, bisa mati. Nah itu panglah kadang-kalanya kita, kadang-kalanya sebagaimana jua contohnya garing gak bisa maju jua. Seandainya kita garing kita kada boleh kuat dengan obat, kada boleh. Dan kita kuatakan berharap lawan Allah. Kita meminta pun lawan Allah kan gitu. Kalau lah dalam tauhid leh ya. Nah tinggal kitanya aja lagi kuat mana, kuat nang zahir ini kah atau kuat nang hakikat ini kah nang kita jalani dahulu.
Nah, adapun di sini dikisah di dalam kitab sifat 20 atau di dalam kitab tauhid yang lain-lain sama berada bahwa disuruh menguatkan hakikat dulu. Kada boleh, kada hakikat harus kuat. Tidak boleh sampai-sampai orang bahari melatihnya dengan tanpa memakai syariat. Orang bahari itu sampai-sampainya tuh sampai melatih masalah hakikat nih. Tapi pang orang berdiam aja. Ada kadangnya boleh bang, untungnya kalau ada kita kadang nih boleh. Ada kita nih kadang padirnya ranyau-ranyau. Nah itu bang gitu ya Allah jua aja kita tuh untung lain hati. Ada orang bahari kalau hati yang kuat. Ya itu pang lah, itu pang bedanya kita lawan orang bahari. Itu bedanya kita lawan orang bahari. Ada rasanya di sini karena dikasih ada. Ini adalah ilmu hakikat ya Allah. Nah ilmu hakikat itu anda-anda di dalam hati, bukan bil lisan wala bisyara'iyah, kada. Bukan di lisan, bukan di anggota perbuatan lain, di dalam hati. Keyakinan hendaknya di dalam, keyakinan cara pakainya di dalam hati, bukan di mulut, bukan di wadigawian, bukan di pekerjaan. Nah itu panglah. Tapi kalau pian ini alim sudahlah, insyaallah alim. Sebagaimana pulang kita contohkan nih, kita contohkan di dalam kesehariannya kita apabila kita berusaha ya Allah, atau apabila kita pulang berdagang. Seandainya di dalam dagangan kita di hari itu kebiasaan kita mendapatkan 100.000, tetapi di hari itu kita mendapatkan 50.000. Nah lalu kita menganggap kecewa kita dengan keadaan yang 50.000 tadi. Itu sama aja kita kada bertauhid, sama aja kita kada menuhankan Allah, kecewa kita lawan Allah. Seakan-akan Allah tuh kada melihat kita, padahal kada kayak dole. Padahal Allah Taala melihat kita tuh luar biasa, melihat lawan kita. Di dalam Quran apa wa asirru qaulakum abijharu bihi innahu alimun bidzati sudur. Melihat luar biasa, luar dalam Tuhan lihat kita, dilihatnya kita, insyaallah kita dilihat lawan Allah luar dalam. Seandainya kita pada akan sedikitnya pangulun dapat hari ini, lalu ada rasa kecewa di hati kita, itu di waktu itu Allah melihat kita. Makanya kata jaka Allah tuh bisi perasaan pun lawan kita kada usah gen ngalih ujar guru dicontoh. Seandainya ulun menjulengi pian duit 10.000 kah atau 20.000 kehendak hati pian 100.000 ya kan gitu umpamanya. Lalu jar pian sedikitnya guru aja umpama kayak itu ulun mendengar, ulun melihat, kecewa lah ulun. Pasti kecewa. Oh luar biasa kecewa ulun. Maka pulang ulun ini diberi kebiasaan bahwa ulun ini hebat pada pian, ulun ini jagau pada pian. Jadi jika bahasa ulun tempeleng kada melawan tuh pian tak dikarenakan ulun hebat pada pian. Ayo jadi guru. Pun seandainya kita merasa kita tuh kayak itu, kita merasa kadang mengecewakan Allah, insya Allah baik juga Allah lawan kita. Tapi mun seandainya kita nangka itu kayak apa Allah lawan kita, perasaan Allah jaka perasaan pernah jaka perasaan pun Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala itu bang jazaul ihsan illal ihsan, jazakallahu khairan jaza. Allah Ta'ala membalas, dibalasnya mun orang kada bersyukur dibalasnya. Ada janjinya dalam Quran tu adalah in syakartum la azidannakum. Mun orang tu katuju berterima kasih ku tambah ya Allah Taala. Tapi orang tu katuju kada menerima, katuju ingkar lawan aku, ku sakiti ya Allah Taala kana orang dah. Ku sakiti, aku bisa pang menyakiti orang ya Allah Taala. Tapi dengan perbuatan inya, bukan dengan zalim aku ya Allah Taala. Aku ni kada zalim karena ikam benar aja berbuat nang kaya itu. Nah itu panglah pian Allah Taala. Baca innallaha kana bikulli syai'in rahima. Allah Taala segala sesuatu itu memperbuatnya dengan kasih sayang berada. Dengan adil. Bukan dengan zalim kada Allah Ta'ala lawan kita. Kadang kitanya aja bang kurang sadar, kitanya kurang sadar. Sampai-sampai ujar guru boleh jadi jasidin seandainya kita berusaha, seandainya kita berdagang, kenapa kita kada disuksesakan oleh Allah Ta'ala. Boleh jadi seandainya kita disuksesakan, diberhasilkan lawan Allah Ta'ala, kita lupa kita lawan Allah, boleh juga kayak gitu. Ya Allah Ta'ala rahimah bang, kasih sayang bang ya Allah biar. Nah itu bang, intinya bagus tuh ya Allah. Intinya segala hal perbuatan Allah Ta'ala
mau di diri kita ataupun di luar daripada diri kita beratan kasih sayang insyaallah. Nih ya. Dalilnya mana aja itu Bang? Awal kitab Bismillahirrahmanirrahim. Itu Bang dalilnya Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Kasih sayang. Nah itu dalil tak? Itu dalilnya. Kurang apa dalil Bismillahirrahmanirrahim? Sebagian ulama jar mengatakan Bismillahirrahmanirrahim ini 1001 macam penjabarannya. Nah, dari 1001 macam penjabaran itu lagi terbagi satu macamnya itu 90.000 khasiyah. Nah, 90.000 khasiyah itu pulang terbagi satunya itu menjadi 99.000 khasiyah. Fadilah 99.000 fadilah. Itu kalinya aja berapa tuh lagi itulah. Itu sampai berapa kali kalian tuh di bismillah sita. Sampai ujar guru orang yang sudah mendapatkan sirnya Bismillahirrahmanirrahim, apapun hajatnya, apapun kehendaknya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Bismillah itu aja. Bismillahirrahmanirrahim aja. Seayat lah tuh lah. Seayat lah. Kata panjang kata lebar atau. Ya, tapi pian insyaallah tahu khasiyahnya, tahu sirnya insyaallah ya kalawian insyaallah. Nahan kita berakan ketujuh ya Allah. Nang diredai lawan Allah Ta'ala, nang dijolong lawan kita, mudahan kita belajar senang. Itu aja dulu kita belajar senang, kita sadar ya Allah. Kita dihidupkan Allah, kita diberi rezeki sekian, kita senang aja. Mudah-mudahan kita anggap aja tuh Allah Ta'ala selalu melihat kita ya Allah. Sampai-sampai jadi guru bahari, misalnya kita diberi orang duit atau kita berusaha dapatnya sekian sudah hasilnya lalu kita ucap terima kasih ya Allah. Orang bahari itu seperti nggak kayak itunya melatih dirinya sekira dirinya kadang bisa kecewa lawan Allah Ta'ala sampai kayak itu, sampai dizahirakan mulutnya. Terima kasih ya Allah. Bagusnya orang bahari melatih lah. Sampai jadi guru orang tandanya orang nang kafir, tandanya orang nang kufur jadi guru inya menganggap segala sesuatu nang kurang itu lalu diober-oberkan ke wadah orang. Sebagaimana contohnya nangka ini ya, kalau umpamanya ulun ditakoni orang guru aja biar hari ini berusaha berapa dapat, jadi aja ulun sedikit aja hari ini hanya 50.000-an sedikit aja tuh model kayaknya tuh model kada menerima. Jadi guru jangan lagi kayak itu, padahal kan banyak ini kenapa gerang walau sedikit ya, kalau lah banyak walau sedikit jangan lagi sedikit nangka kayak itu tuh kada boleh. Itu kita melatih hati rusak, hati itu akan rusak karena akibat untung lah. Kita ini banyak luput Allah Ta'ala nih ya. Mudahan diampuni kita mudahan diampuni bujur-bujur mun kada diampuni kasihan kita dipukuli malaikat kana ya. Katanya nyaman dipukuli malaikat tapi kada datang insyaallah. Wan ini baik-baik kirataan insyaallah kita menseandai ada nang kayak itu kita ampihakan. Jangan lagi yang kayak itu, yang kali jangan lagi. Orang betapun umpamanya lawan kita kayak aja bagus tuh kan gitu, jangan aja sedikit tambah. Hendak kita patahkan kada Tuhan melihat kita makanya. Nah itu pang kita seandai pada kada baik kita, Allah Ta'ala melihat lawan kita sedikit pun Allah Ta'ala kadanya kada memandang lawan kita pang ya kalau jadi kita katakan baik terus. Mudah-mudahan berkat kita mengatakan baik, berkah itu mudah-mudahan keyakinan timbul kuat di hati kita. Itu aja pang hasilnya mudah-mudahan ya kalau mudah-mudahan itu hasilnya kena mudah-mudahan. Dan dari kitab khutbah dari catatannya Al Habib Thahir bin Husain, fa'lamu ayyuhal ikhwan, ketahui olehmu wahai saudaraku, wahai segala saudaraku. Nah itu dan jadi saudara sidin kita berkata annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla ibadah, dzalika haqiqah ma'na syahadah.
ketahui olehmu bahwasanya asalnya agama, awalnya kita mengaji ilmu agama, yaitu wajib mengetahui Tuhan yang kita sembah sebelum daripada kita berbuat ibadah padanya Allah. Nah itu jadi awal-awal kita kaji ilmu agama itu dahulu. Kita harus tahu sembahyang kita tujuannya kemana. Sampai-sampai sembahyang, sampai-sampai di dalam puasa pun gitu juga, di dalam zakat pun gitu juga. Ya kalau seberatan hukum, seberatan ibadat yang zahir harus ada tujuan, harus ada tujuan itu Pak, harus ada itu. Karena boleh kada harus tahu ini sembahyang ditujukan kemana ya kalau ini siapa nang memerintah, ini siapa nang menyuruh. Nah itu Pak. Namun kita sudah paham nang menyuruh itu Allah, nang menilainya pun juga Allah, sudah aman nam kita sudah. Tetapi sembahyang kita masih hendak dipandang orang hebat, masih dipandang hendak orang baik, apa segala orang masih lah. Masih dipandang orang maksudnya tak ujub ke apa, karena itu kan sip lagi, itu belum ma'rifatul ma'bud lagi, itu belum ma'rifatullah, belum ya kalah belum. Sampai-sampai ujar guru tadi dalam sembahyang apa jasidin, seandainya kita nilah contoh dalam syariat aja dulu deh, di dalam ilmu fikih kita guring umpama jam 11 atau jam setengah 12 nih guring, tuntung guring bangun kita, tuntung bangun langsung kita sembahyang, kada meti hijam kita kan model jaka bahasa kita tuh. Kita ini contohnya nih, biasa kita nih guring 2 jam umpamanya ya kalau. Jadi ada pang sudah angan-angan di dalam pikiran nih. Oh jadi ini kira-kira masuk aja sekojar waktu zuhur nih umpamanya kayak itu ya kalau. Tapi kadang melihat jam. Nah itu masalahnya. Lalu sembahyangnya. Nah sembahyangnya itu kada sah. Sembahyangnya orang nang kada yakin dengan waktu itu kada sah. Jaka bahasa kita tuh sembahyangnya tuh untung-untungan. Nah di dalam sembahyang tuh kada pakai untung-untungan. Sembahyang tuh waktunya harus tahu, harus yakin. Kan kayak itu hukum, itulah hukum ngarannya. Ya kalau ya, nah itu hukum. Yang contohnya pulang ulun, beelang wadasidin. Lalu ulun ajan orang asar. Sembahyang ulun asar, tapi di wadasidin ulun kada tahu di mana kiblatnya. Jadi membarangai ulun ya mengira-ngira aja nih. Mengira-ngira di dalam sembahyang itu kada boleh. Kada boleh, itu botol sembahyang mengira-ngira. Nah bagusnya ulun, alimnya ulun dalam ilmu agama ulun betakon lawan sini. Jalan di mana arahnya kiblat. Nah kayak itu. Kita sembahyang ini kada boleh untung-untungan lah. Kada boleh kira-kira, kada boleh nang itu Bang, kada boleh nang kayak itu, harus tahu waktunya, harus tahu pas. Kiblatnya harus tahu pas. Apalagi rukun-rukunnya dalam sembahyang dah. Itu harus diketahuan nih. Nah, lebih-lebih lagi masalah tauhid kayak itu juga. Lebih-lebih lagi masalah tauhid. Dahan ya kita paham masalah itulah. Dahan kita paham. Itu sebagai contohnya aja ya kalau ya. Itu kadang kalanya kita nih tetap berak kali kayak itu. Kita panahunya mana aja kiblat dari situ jahat. Padahal kiblatnya ke sana. Kan ya kalau ulangi itu salah. Itu kada bujur ya kalah di dalam keraguan dalam sembahyang itu kada batal. Betul, sembahyang kada boleh ragu. Tidak boleh. Betul. Tapi kalau piannya alim fikih bang sudahlah, belajar luar biasa fikih udah. Sampai-sampai di dalam kitab fikih jar, amun seandainya kita nih kada tahu di rukun sembahyang, kada tahu di sunnah dalam sembahyang, kada tahu di makruh dalam sembahyang, kada tahu di batalnya dalam sembahyang itu hukumnya kada sah sembahyang kita. Sampai nang kayak itu dalam hukum tak. Ya kalau biar sampai nang kayak itu. Sebagai contoh pulang nih umpamanya kita secara adat aja tanpa kita belajar ilmu agama, masuk kita ke WC batis kanan batis kiri tak. Tapi secara adat bukan secara ilmu yang kita pernah belajar, itu kan ada pahala. Itu kan ada ganjaran di sisi Allah Ta'ala. Ada dapat karenanya karena belajar, karena adat aja. Nah adapun orang yang belajar dapatnya pahala. Dapatnya pahala. Nah, kayak contoh kita makan biasa tangan kanan leh. Inya kada pernah mendengar bahwa Nabi itu tangan kanan, kenapa kada dapat inya. Nah ada yang belajar apa dapat pahala mutaba'ah lawan Nabi. Nah itu Bang. Nah jadi guru nang masalah nang kayak itu dapatnya di mana? Di majelis ilmu.
kada di majelis santu Bang boleh kada. Nah itu Bang jadi guru pentingnya majelis pentingnya ilmu itu durratun lil mu'minin, perhiasan bagi orang beriman. Nah tinggal kita ya kalau merasanya di mana ilmu do. Nah itu Bang. Makanya kita duduk yang bersilan kita umpamanya kita kada bisa belajar apakah dari Nabi atau dari orang tuanya roh. Namun seandainya kita kada tahu ada dapat pahala. Kada dapat pahala. Tangan di sini umpamanya atau tangan di sini ya. Di paha sini atau tangan di sini kita duduk toh. Kan? Itu kan dapat pahala atau tangan kayak ini kan umpamanya duduk nah aja. Ugusnya kayak ini ya kalau. Itu seandainya kada tahu ilmunya, kada pernah belajar kisahnya, itu kada dapat pahala. Kada dapat pahala. Tapi mau tahu kisah daripada Rasulullah umpamanya kayak itu ada adalah umpamanya daripada Rasulullah dapat pahala. Tapi seandainya Rasulullah kada senang duduk kayak ini, makruh hukumnya. Kada boleh duduk kayak itu. Ya kalau pian. Nah itu. Jadi seberatan itu dengan ilmu, seberatan dengan ilmu. Apa aja Imam Syafi'i? Idza arada ad-dunya fa'alaihi bil ilmi. Idza arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi. Idza aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Ya, amun hendak dunia nyaman dengan ilmu Imam Syafi'i. Amun hendak dunia itu baik dengan ilmu Imam Syafi'i. Amun hendak pulang keduanya bagus, dunianya baik-baik, akhirat juga baik dengan ilmu juga. Nah itu Bang lah. Itu Bang. Mudah-mudahan yang kita lakukan perasaan bahwa ilmu ini berharga luar biasa bagi kita. Mudah-mudahan. Sampai-sampai apa jar di dalam kitab itu idza arada ayyan zurat tiqaf 'alan nar fal yanzura li talibil ilm atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi kita, apabila engkau hendak melihat orang yang sudah dilepaskan daripada api neraka, maka lihatilah orang yang ketujuh menuntut ilmu. Itu orang yang sudah lepas daripada api neraka ya Nabi kita. Nah itu jangan bahasa kita terus catatan tulisan gasaninya masuk neraka itu kada ada lagi bagi orang yang menuntut ilmu agama. Itu daripada Nabi kita. Mudah-mudahan kita selalunya kayak itu. Kita niatakan gara-gara di waktu kita menuntut atau sudah selesai dalam menuntut nih kita niatakan. Mbah itu pulang sengaja aku jangan menuntut ilmu agama seumur hidup karena Allah Taala. Nah kayak itu di sini. Karena pas waktunya nuntut pulang. Mun seandainya kada kayak kada dulu ya kalau. Nah itu Pak. Tapi bubuhan ini penuntut luar biasa ya kalau insyaallah. Menuntutlah, menuntut nih uyuh ya kalau ya. Menuntut nih uyuh. Pada ada menuntut nyaman kada ada. Pasti uyuh, pasti uyuh. Pasti banyak ujiannya. Ngarannya menuntut. Menyeguling kada uyuh kada, mun koler kada uyuh ya lah ya. Menuntut talab mencari ya kalau talab itu mencari ya Rasulullah ya Habibullah. Dan adalah pengetahuan itu adalah ilmu hakikat, ilmu yang ditaruh Tuhan di dalam hati, mengamalkannya di dalam hati. Jelas saja kalanya makna daripada dua kalimat syahadat, itu isinya daripada dua kalimat syahadat. Dan jika telah diketahui kewajiban ma'rifatullah atas tiap-tiap mukallaf sudah paham bahwa ilmu menuntut ma'rifat kepada Allah itu wajib hukumnya, maka diketahui olehmu bahwasanya ma'rifat yaitu i'tiqad, yaitu keyakinan yang jazim, keyakinan yang kuat luar biasa. Lagi muwafaqah, muwafaqah itu muwafaqah, lagi muwafaqah itu sepakat kayak bahasa kita itu tersambung aja gini nyamannya kalau pada hak dengan kebenaran dengan dalil beserta dengan bukti juga. Nah
Itulah ma'rifat. Ya kalau jadi ma'rifat itu kada sembarangan, kada kekuatan, kada keyakinan yang kuat aja bang. Nah kada, artinya muwafaqah juga, artinya ada dari orang sampai ke Rasulullah. Nah itu kita paham dah dari orang dari guru sampai ke Rasulullah berarti hak itu ya, kalau berarti wujud atau nah lawan otomatis amun daripada Rasulullah pasti dengan dalil. Kada mungkin kada. Nah itu bang lah. Nah itu secara jumlahnya aja ya kalau biar. Jadi harus dari situ kita mengetahui ilmunya, harus jalan situ, kada boleh jalan yang lain. Seandainya jalan yang lain kuat juga lah salah tuh berarti. Itu lain ma'rifat ngarannya mengeramput dari guru bahari ini. Nah itu ya. Tapi insyaallah Wuhan ini paham hafal soal Wuhan ini masalah ilmu tauhid lah insyaallah dihafali kalau bagaimana kita lah karena kita berhafalan insyaallah. Hafalan harus hafal ya, kalau ada boleh kada hafal harus hafal lah ya, kayak pamun kada hafal dihambat boleh lah. kada wani bang Muhammad jadi dibalik hambat habis sulun lah. Padahal pentingnya gasan kita juga leh, nah itu bang pentingnya kan gasan ulun kada juga ya, kalau gasan kita juga seorang juga kita mati mah dihadapi siapa, karena para juridnya ya kalau sebelum lawan Allahnya ya, kalau seandainya kita kada hafal, seandainya kita kada tertanam di dalam hati kita tauhid ini kemana, karena kita minta macam-macam. Seandainya kita mati ya kalau lah kan artinya kepentingan kita juga menghafal itu gesan kita, kada gesan kita juga ilmu pang gesan kita juga, kada gesan orang ada. Ya, sampai situ aja dulu lah biar mudah-mudahan dengan sedikit yang dibaca, mudah-mudahan dengan berkat kitab yang dibaca, mudahan kita selamat dunia akhirat, mudah-mudahan kita selalu ditambahkan iman, selalu ditambahkan ilmu yang memberi manfaat, dan mudahan dosa kita hilangan dan dosa kita mudahan diampuni seberataan dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan dosa terdahulunya kita dan kemudiannya kita dan dosa keluarga kita dan dosa terkhususnya orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan dosa seluruh muslimin wal muslimat diampuni lawan Allah dikarenakan kasih sayang Allah bagi umatnya Nabi Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna